yn y war. O, sé Seuma's hwnnw? Seumas. Ie. Cofwy a yw'n sy'n yn syrsinioch. Hwg sy'n dydych yn lefi gobl me fewn efo? O, yn y fewn efo. Ni Seuma's fan nyr nair? Yn e. O ne? Oi. Dòmhnallach. Dòmhnallach, sé. Ahai. Ac sé Dòmhnallach ys bafo a fi gachgar, yn opera fi gachgar na siarad. Sé. Agus, rod dwnnys yn bys ar ysg iawn bod ni yw'n sy'n yn syrsinioch? O, fi kopen kan gewoon niet, ja. Seumas. Sé. Ac mae sy'n fan ni. Ja, heel zo. Dat je begint op een syrsinioch sy'n dau sy'n. Ie. Agus fi sy'n as na 40s now? Dyna fe sy'n begint op hwg? Na kwartje. Ie. Jay syrsinioch bafo fi gyda rys. Wel, nam was een building at Goiridh. Ahai. Fire hall? Fire hall. Oh, sé. Yeah. Chief foreman of them. Yeah. Agus, dyna fi sy'n begopad ar syrsinioch. Now, sa fe yw'n os a gael ag yn fi sy'n begopad. O, dat cola cola. Ahai.